Tingin nga ulit na, picture. Tingin pa, one more time. Kuya, good morning. Happy New Year. Happy New Year. Doon na sila sa classroom. Good morning. Tubig mo, hoy. Yung tubig mo pala. Good morning. Good morning. Tingin mo na. Good morning. Chanel. Good morning. Picture nga dyan, di. Tago na naman si Korean girl. Si Korean girl. Chanel. Chanel, picture. Picture, be. Bye-bye. Nadamay. Happy New Year. Tawa-tawa ka dyan, ha? Mayos ka. Pupunta. Ba't may spaghetti? Ha? Hinahanap ko si Sir Julius. Mamaya na lang. Mamaya na lang, Rese. Chanel, wag bibili ng juice, ha?